Reka dusome ijambo ry'Imana hano mu gitabo cya Yosuwa ibice 11 n'umurongo wa 22. Yosuwa 11 umurongo wa 22. Kadusome mu izina rya Yesu. Nta muntu n'umwe wo mu banaki basigaye mu gihugu cya Isiraheli keretse Igaza n'Igati na Ashidodi, niho hasigaye bamwe. Uko niko Yosuwa yahinduye igihugu cyose kuko Uwiteka yamubwiye. Maze reka dusubiremo. Uko niko Yosuwa yahinduye igihugu cyose kuko Uwiteka yabwiye Mose. Maze Yosuwa akigabira Abisiraheli kuba gakondo yabo, akurikiranya imiryango yabo, nuko igihugu gihabwa ihumure. Amena. Amen, amen. Reka turirimbe indirimbo Imana yampaye hamwe n'iri jambo ryayo. Ni 38 mu gushimisha. Imana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko tari, ndondorera uyu mutima, niwe ushobora kugaragaza ibirimo mu bwihisho bwawo, umurika ahatabona, aho umwijima uba, umva umutima ukangutse, uzinutswe icyaha, kandi umenya ibyo nibwira n'imigambi yaje, n'ibimbamo binyanduza, bikangira imbohe, vugutira kandi uncure inkamba zivemo, umbindure icyuma cyawe uhora unkoresha, maze nkwikubita imbere, rishurirwe rwose yuko Imana ari rukundo rutagira ingano. Imana ari rukundo rutagira ingano. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana ihabwe icyubahiro. Dushimiye Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo itugiriye neza, tukaba tubonye umwanya wo guhagarara imbere y'iteraniro ringana gutya mpuzamahanga. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko yaturinze muri byose kugeza kuri uyu munsi mwiza Imana iduhaye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Turashimira bene data Imana yahishuriye iki kintu. Ijoro ryo ku wa 4 buca ari na 5, umutima wanje waranezerewe cyane. Imana ishimwe. Hari abantu babiri basenze, numva ndanezerewe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ndatekereza ngo iki kintu nacita gute? Imana ishimwe. Imana ihimbaza. Ndavuga ngo uyu ni umugisha. Imana ihabwe icyubahiro. Amen.
ariko nsanga ndavuga ndetse ubu ni ubutunzi imana ishimwe Imana ihimbazwe. nsanga ubutunzi buza bushira ariko nsanga ari umugisha imana ishimwe Imana ishimwe cyane. nsanga ni umugisha kuko umugisha uba ukubiyemo ibintu byose imana ihabwa icyubahiro Amen. tekereza aya magambo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 35. Yesu Yohana ngo yitegereza ngo Yesu ngo azahari imana ishimwe Amen. ngo amuvugaho maze ngo abigishwa ba Yohana babiri ngo bumva bakunze Yesu imana ihabwa icyubahiro Imana ishimwe rwose. maze ngo bakurikira Yesu imana ishimwe Amen. kubera ko Yesu azamenya ibiri mu mitima yacu ngo arahindukira arababaza ngo ese murashaka iki imana ishimwe Amen. ngo baramubwira ngo turashaka kumenya aho ucumbitse imana ihabwa icyubahiro Amen. Amen. maze ngo baramukurikira bashaka kumenya ngo aho Yesu acumbitse ngo zari nk'isaha 10 ngo bamarana nawe umwanya burinda bwira imana ihabwa icyubahiro Amen. ariko gutindana na Yesu ni byiza mana we imana ishimwe Imana ihimbazwe. abantu baza babyuka saa 8 abandi bakazuka saa 9 abandi bagahagarika imirimo yabo inzambara amasaha tuzatumara ni amasaha 5 imana ishimwe Amen. tukatindana na Yesu amasaha 5 buri munsi turi abanyamugisha imana ihabwa icyubahiro Imana ihimbazwe. ni ukuri bene data bahishuriye iki kintu imana yo mu ijuru ibaha umugisha Amen. imana ibaha umugisha ko mwavuze kuri Yesu natwe tukamukurikira tugashaka kumenya aho acumbitse imana ishimwe Imana ihimbazwe. Yesu acumbitse muri aya materaniro imana ihabwa icyubahiro Yego. Amen. imana ishimwe Amen. Amen. bene data mu Rwanda babafungiye amatorero ariko iri ryacu ntawarifunga imana ishimwe Imana ihimbazwe. kandi abantu bo mu Rwanda mugende mubwire bariya bafungiwe amatorero mubabwire rino banga bazaza imana ishimwe Amen. kuko kuva mvuye muri Kongo nabonye amatorero kuva mu Rwanda na hano muri Kenya ubundi mu itorero wagaze ugenda ufite umutwaro washika ukaruhuka Yego. ariko amatorero nabonye amwe uza ugenda ufite umutwaro aho kugira ngo uwuture bakagukorera undi ukawutahana imana itubabarire imana itugirire imbabazi Amen. ugatahana umutwaro ukarara udasinziriye kandi ariho wakagombye kuruhukira imana itugirire neza Imana idufashe ariko aya materaniro yacu imana yaduhaye tuza tuharuhukira cyane. imana ibaha umugisha Amen. ni ukuri ndabashimiye ko mwantekereje ngo abanije uhagarara imbere y'iteraniro ringana gutya mpuzamahanga kugira ngo ngabure iby'imana imana ishimwe Imana ihimbazwe. kandi imana ibaha umugisha Amen. ahangaha hariho abayobozi banje ba Siritanda baranyoboye n'abandi ariko kuba ari jewe imana yatoye imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro. iri jambo tubwiye kuganira twihuse kuko aya masaha ni magufi narihaye umutwe uvuga ngo gusenya imidugudu itarasenywe Yego. cyangwa se gutsinda kamere iri muri wewe naje izi kubuza guhura n'imana Yego. imana itugirire neza Imana ihabwe icyubahiro. imana itugirire neza cyane Amen. ndabiyegereje kugira ngo mwegere twumve iby'imana yadutumiriye imana itugirire neza Imana ihabwe icyubahiro. aya magambo twasomye n'abana ba Yakobo
muzu ukuntu bamanutse baja mu Egiputa ngo bashikeyo baragwira baba benshi cyane yego ngo hima undi mwami utaruzi Yosefu. Imana itugirire neza. amen ngo baragwira agira ubwoba ahamagara abantu barababwira ati dushakire aba bantu ubwenge. Imana itubabarire. amen Maze ngo hari ababyaza bashifura ngo arababwira ati nihazaza havuka umwana w'umuhungu muza mumuhotora. Imana itubabarire. yego kandi ngo bari abaheburayokazi abo babyaza ngo bubahaga Imana niko ijambo ry'Imana ryambwiye. yego maze ngo ntibakora icyo umwami yabategetse ngo abana baragwira ngo buca aramuhamagara. Barabahamagara ati none ko mutumva itegeko nabahaye ko abana bakomeje kugwira. Ariko mwana ngo baramubwira ati abaheburayokazi ni abanyembaraga tuza tuja kubagera uruhande tugasanga babyaye. yego Imana ishimwe. Imana ihimbaza. natwe Imana yari yaratugize guki iwacu umudamu yagaze ahinga atwite agatahana umwana mu gikondorero. Imana ishimwe. yego Imana ihimbaza. Nabyibutse ndanezerwa. Umuntu yagaze abyara akageza 15 atabazwa ahaye abyara neza. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Imana ihimbaza. maze ngo buce Mose ngo avuka ari umwana mwiza. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. ngo nyina amuhisha amezi 3 ngo ananiwe kwihangana ngo amubohera agaseke. Imana ishimwe. amen ngo amubohera agaseke ngo aragenda agashira mu rufunzo. ngo mushiki wiwe ngo yahoraga ari hafi yiwe ngo arebe ikiri bumubeho. yego Imana ihabwe icyubahiro. amen amen uko niko umwuka w'Imana aza tuba hafi kugira ngo arebe ko hari ikitubaho. Imana itugirire neza. amen aza aguma kurunguruka mu mutima yabona hagiyemo ubucafu akakubwira ngo iyuhagire wacafuye wanduye. Imana itubabarire. amen Imana ihabwe icyubahiro. amen amen akakubwira ngo wakoze bibi ihane ukizwe uwo mukirisitu. Imana itugirire neza. amen maze ngo umukobwa wa Faraho ngo arambirwa kogera muri pisine, arambirwa koga amazi ashushe, ngo aramanuka aja mu kiyaga. yego ajana ngo n'abaja biwe. maze ngo bageze aho ngaho ngo babona akantu gahe kareremba mu rufunzo aho ngaho. ngo arababwira ngo nimugende mukazane. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. ariko Imana iteye ubwoba. yego yego ngo bagapfunduye basanga ngo harimo umwana mwiza ngo ararira. uriya mukobwa ngo amugirire imbabazi. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihimbaza. kandi ngo aravuga ngo uyu mwana ntabwo ari umwana wo mu Egiputa. Haleluya. haleluya. ngo ntabwo ari umunyegiputa ni umwisiraheli. ariko Imana yarantangaje. ngo mushiki we ngo aramubwira ati none se nje kukuzanira umurera. ngo aramubwira ngo genda umuzane. yego ngo aragenda azana nyina wa Mose. Numva icyo gitangaza. ariko Imana iteye ubwoba mana. haleluya. ngo azana nyina wa Mose ngo aramumuha. ngo aramubwira ngo nguyu mwana ugende umunderere kandi nzaguhemba. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. amen ngo aramubwira ngo nzaguhemba. yego Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro. ngo nyina wa Mose ngo yagaze amurera amaze kumenya ubwenge ngo akamubwira ati wewe nturi umunyegiputa uri umwisiraheli nawe ugoranywe natwe. Imana ishimwe. haleluya. ngo amare gukura amushira uwitwa nyina. ariko Imana izihisha umuntu mubanzi. yego abantu bari batanze itegeko ngo bice abana b'abahungu. Imana ihabwe icyubahiro. amen Mose aja kwigishwa amategeko y'ubuyobozi. Imana ihabwe icyubahiro. amen ni ukuri nza ntekereza iri iwacu muri Kongo.
ngatekereza ukuntu abanyamibunda bahungiye mu minembwe, abanyarugezi bagahungira mu minembwe, abo muco hagati bagahungira hariya mu madegu mu minembwe, kandi abanzi babica ariho bari. yego Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga, cyane rwose. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihimbaza. Nubwo bazogira gute ntibazohakandagira hariya, kuko n'ubuhungiro Imana yatanze. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Mose ngo arererwa kwa Faraho wari waratanze itegeko ngo bice abana b'abahungu. Ntabwo yari kwica uwitwa umwuzukuru we. Maze ngo Mose bamurera bamwigisha amategeko y'ubuyobozi. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihimbaza. Ngo umunsi umwe Mose ngo amaze gukura, ngo ahaye agendagenda amaze kuba umusore wese, ngo asanga umunyegiputa n'umwisiraheli bahaye barwana. Ngo afata umunyegiputa aramwica, yego ngo amuhisha mu mucanga. Bukeye kandi ngo asanga abisiraheli babiri bahaye barwana. ngo maze agiye kubakiza ngo baramubwira ati ninde wakugize umucamanza wacu? Kandi ngo iryo jambo uwo muntu yaravuze ryari iry'ubuhanuzi. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihimbaza cyane. Yahanuriye Mose atabizi ko ibyo avuze. Mose ngo aravuga ati yego bya bintu byaramenyekanye. Ngo ahungira i Midiyani. Imana itugirire neza. Amen. Ngo yatinzeyo Mose ngo yamazeyo imyaka 40. Abisiraheli ngo bakaza umurego. Yego. Abanyegiputa bakaza umurego wo kubagirira nabi. Sinzi amenya inganagano niba ari foroma ya indi twagaze babumbisha amatafari, niba ari iki, ngo barababwira ngo mukore amatafari ntanganangano tubaheze. Kandi n'ikiboko kiri inyuma yabo babakubita. Ngo barataka. Imana itugirire neza. Amen. Kuko nguko natwe turi mu gutakira Imana. Ngo Imana imanurwa n'umuniho w'Abisiraheli. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Mose ngo umunsi umwe aragiye ubusho bwa sebukwe, maze ngo abona igihuru kigurumira nk'igikongoke. Ngo atambikishwa no kureba iryo shano riguye. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Ngo yumva ijwi muri cya gihuru ngo Mose we ngo kwetura inkweto zawe. Haleluya. Ngo kubera ko aho ngaho uhagaze ari ahera. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Tuza muri aya materaniro tubanza dukwetura inkweto mu birenge byacu. Yego. Kuko aha duhagaze ari ahera. Yego. Imana itugirire neza. Imana ishimwe cyane. Umuntu ashobora kuza uko abyiboneye yohakura umuvumo. Imana itubabarire. Amen. Imana itangira ubwo kuvugana na Mose. Yego. Imana yamukoreye ibitangaza byinshi, bavugana byinshi na Mose. Mose atanga impamvu ati njewe sinzi no kuvuga neza. Cyangwa ndi nkande njewe kuja guhagarara imbere ya Farawo. Ariko igihe cyarageze kubera ko Imana ishatse kukwitiza irakwitiza. Imana ihabwa icubahiro. Ihimbazwe. Mose arahaguruka aragenda n'ubwoba bwinshi n'ibyo yakoze. Imana itugirire neza. Amen. Ariko Imana izi intangaza. Imana yagaze ibwira Mose akamubwira ati genda muje gukora ibitangaza na Aroni imbere ya Farawo. Yamarika muca inyuma ikaja kunangira umutima wa Farawo. Ariko Imana iteye ubwoba ma. Kugeza ibyago bigeze ku 10 Imana yari yarapangiye Farawo. Abana b'Isiraheli barahaguruka baragenda. Yego. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihimbazwe. Hari umuririmbyi yavuze ngo abantu baza barusha. Hari umuririmbyi wayiririmbye. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Abantu barusha Mose aravunika aratagangara. Sebukwe ngo yaje kumusura. Asanga Mose ni ngaho atazanywa n'amazi indagiramo.
ngo aramubwira ngo Mose we ko mbonye ugiye gupfa Mose we ngo aramubwira ati genda utore abantu mbese uko imiryango igiye ingana kugira ngo bagufashe. yego Imana ihabwa icyubahiro. Imana ihimbazwe Mose baramurusha, Mose aravunika, Mose amererwa nabi. Abisiraheli batumye Mose atagera i Kanani, ariko uru rugendo rurakomeye bene data. cyane Imana itugirire neza, amen Imana itwambika imbaraga. amen Batinze mu butayu, murabizi imyaka bamaze mu butayu imyaka 40 bazenguruka, kandi kwari ukugira ngo Imana igerageze imitima y'Abisiraheli ngo irebe ko bakunda Imana. yego Igihe kiragera Mose abavuye mu Egiputa bose barapfa kubera ibyo bakoreye mu butayu, barakaje Imana. yego Imana tubabarire. Mose, Imana ibwira Mose ngo nazamuka umusozi ngo imwereke igihugu yabasezeranije. Kandi Imana yari yaramubwiye ngo muzarimbure mutababarire. yego Imana ihabwa icyubahiro. amen Imana iramubwira ngo zamuka, imwereke igihugu, iramubwira ngo ngikiri igihugu narahiye basogokuruza ko nzakibaha, ngo ariko wowe ntuzokigeramo. Imana itubabarire. yego Ariko Mose nza ntangara n'ukuri. Mose ngo arapfa, Imana iramwihambira yonyine, ngo mara Imana ija kubika Mose. yego Ibwira Yosuwa ngo umugaragu waje Mose yarapfuye, none haguruka wambukana ubu bwoko ruriya ruzi rwa Yorodani. yego Imana ihabwa icyubahiro. amen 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 Kandi Imana iramubwira ngo nzagukomeza imbere y'Abisiraheli, yego nguko nagendanaga na Mose niko nzagendana nawe. Imana amen ihabwa icyubahiro. haleluya Mose ngo Yosuwa ngo abwira abantu ngo nibakora amahamba ngo ejo bazambuka Yorodani. Haleluya. haleluya Imana ihabwa icyubahiro. amen Natwe ko turakora amahamba ahangaha, Imana ishimwe, amen kubera ko ejo tuzambuka Yorodani. Imana ihabwa icyubahiro. haleluya Baramanuka ngo abatanzi babanza imbere, abatanzi ni beza, Imana ibaha umugisha ko tubana hano. Imana ihabwa icyubahiro. amen Ni abantu bakomeye bo kubahwa, Imana ishimwe. amen Ngo babanza imbere, Yorodani ngo ibabonye irahunga. Imana ishimwe. Imana ihimbaza Yorodani ngo ibabonye irahunga. Kandi ngo hari mu kwezi kwa kabiri ngo Yorodani yuzuye, ngo yarenze inkombe. Ariko ngo ibabonye irahunga ubwoko bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. amen Barambuka bagera i Kanani ngo barimbura ibihugu. Yosuwa na Kalebu nibo basigaye mu bwoko bwa Isiraheli, n'abandi bana bavukiye mu butayu. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ihimbaza cyane Ni ukuri nza ntangara, Imana yahaye Yosuwa imbaraga ziteye ubwoba. Izo mbaraga nizo dukeneye muri iki gihe. yego Imana itugirire neza. amen Mose ngo Yosuwa ngo yarwanye n'abami 5, ngo Imana yagaze banangira umutima bakaza kumurwanya. yego Ngo bararwana, ngo baragenda ngo bihisha mu buvumo abo bami 5. Yosuwa ngo bararwana, baramubwira ati aba bami bahungiye hariya mu buvumo. Ngo arababwira ati mugende mukingeho ibibuye. Imana ihabwa icyubahiro. amen Ngo arwana urugamba ararutsinda, Imana yohereza amabuye ngo arabahondagura. Imana ishimwe. amen amen Imana ihabwa icyubahiro. haleluya Ngo barangije urugamba ngo arababwira ngo nimugende muzanire babami 5. Ngo babwira ngo abatware b'Abisiraheli ngo babakandagira amajosi gusa. yego Ngo nico babikishije. Imana ihabwa icyubahiro. amen Imana yampaye n'amagambo, ibanza kunkoresha visite, ndatangara. Imana ishimwe. amen Nkora urugendo shuri, nizengurukamo. Imana itubabarire. amen
burya njyewe ntuye ahitwa Kayore, ni akarere ka Kayore mbese. Umutima w'umuntu ungana n'akarere ka Kayore. Imana itubabarire. Yego. Nizungurutsemo nja kumara hafi amezi 2 mbaye nizungurukamo. Ndatangara. Imana itugirire neza. Amen. Nagaze nsenga ndi muri niba ture nkazana telefone nkayishira imbere yanjye kavuga ngo Mana uyu ni uko kuri hano imbere yawe. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Umuhindure. Imana ishimwe. Hallelujah. Rugagaza hari isengesho yagaza asenga nkunda. Yagaza abwira Imana ngo Mana ngo akira umutima waje, utore umutima waje Mana. Nawe Mana utora Imana. Umutima waje nawe utora Imana. Yego. Imana ihabwe icubahiro. Hallelujah. Iryo sengesho twese tugomba kurisenga, ugasengera umutima wawe kugira ngo utore Imana. Yego. Kuko umutima w'umuntu ngo urusha ibindi byose gushukana. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Usengera umutima wawe, ubwira umutima wawe utore Imana, niko Rugagaza asenga. Yego. N'Imana igutorera umutima. Imana itugirire neza. Amen. Iri jambo twasomye ngo Yosuwa ngo atsinda imidugudu yose. Ngo hasigara Igaza n'Igati na Ashidodi. Yego. Imana itubabarire. Yego. Aho hantu ngo habaye amahoro yo kubahanda kugeza no kuri uyu munsi. Imana itubabarire. Imana itubabarire cyane. Nukuri ndashaka kuvuga ko mu mutima wawe hari aho Imana itaragera. Imana itubabarire. Imana itubabarire cyane. Imana yabwiye Yosuwa iramubwira ngo urashaje Yosuwa, ngo ariko hari imidugudu utararimbura. Uzi ko umuntu azarinda asaza kamere ikimutegeka. Yego nukuri. Naratangaye. Imana itubabarire. Imana itubabarire cyane. Mureke duhaguruke bene data turwane na kamere. Kuko umuntu utunze kamere ntazaja mu ijuru. Uyu muririmbyi Imana yampaye aya magambo, impane y'indirimbo iravuga ngo Mana ndondorera uyu mutima. Ni wowe washobora kugaragaza ibi urimo mu bwihisho bwawe. Yego. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Hari ibyumba wizengurutsemo wosanga ibyumba Yesu atarageramo. Mu by'ukuri kamere ikagusenyera ibintu wubatse imyaka 50. Yego. Imana itubabarire. Imana itubabarire cyane. Iri jambo Yesu yararimpaye ndatangara ndahumirwa, ndavuga ngo Mana utabara ubwoko bwawe. Imana itugirire neza. Amen. Mu by'ukuri burya gusenga kandi gamasengesho menshi niyo azatsinda kamere. Yego. Umuntu akaba umuvugabutumwa w'igitangaza, w'ikirangirire. Yego. Akaba umuririmbyi w'ikirangirire, ariko yarabaswe na kamere cyane. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Ukayobora abandi inzira ija mu ijuru, ariko wowe ukaguma ugahagarara. Imana itubabarire. Imana idufashe. Nukuri ntago ndi butinde, ariko nashatse kukubwira ngo uhaguruke urwane na kamere iri muri wewe kugira ngo uyitsinde, kugira ngo ubashe gushikira imbaraga z'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana itugirire neza. Amen. Kuko tuzadusenga dusaba imbaraga z'Imana ntabwo ziba kure yacu. Kuva umunsi Yesu azimanurira abigishwa biwe ntabwo zasubiyeyo. Gusa imitima yacu niba kure y'imbaraga z'Imana. Yego. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Hari umuririmbyi wavuze ngo ibyo byaha bitubuza kuzagerayo nitubyihana tukabireka. Imana itugirire neza. Ngo tuzaririmba haleluya. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Amen. Uyu muririmbyi aravuga ngo ayi Imana we ndondora umenye ibyo nkora byose, ngo werekane uko ndi kose, ngo nza nifata uko ntari. Yego.
Imana itubabarire. Amen. Tuza twifata uko tari. Umukozi w'Imana wavuze ubutumwa kuva ejo bundi n'ejo aravuga ngo ntituza tubihagararamo neza, ngo ntituza tubihagararamo. Imana itubabarire. Imana idufashe. Tuza dukorera abami babiri, tugakorera umwami w'isi, tugakorera n'Imana, bigatuma tuba ibihigo ntidukure mu buryo bw'umwuka. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Ariko mu by'ukuri hari icyo Imana idushakaho bene data. Aba bantu Imana yararitse bangana gutya, hari icyo Imana idushakaho cyane. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. Ni twebwe duhagarariye isi, ni twebwe dufashe isi. Imana ishimwe. Amen. Ngo hari abamarayika bane bafashe isi batuma isi itarimbuka, natwe duhagarariye isi turayifasha. Yego. Ariko Imana irashaka ko hari ibyo turimbura. Yego, yego. Imana itugirire neza. Amen. Imana irashaka ko hari ibyo dusenya muri twe tukabikubita hasi kugira ngo tubashe kwegera imbaraga z'Imana. Yego. Kandi ni ukuri Yesu ari hafi kugaruka. Imana itugirire neza. Amen. Yesu yaravuze ngo icyo gihe ngo urukundo ruzakonja. Imana itubabarire. Amen. Ngo urukundo ruzakonja, ngo abantu bazaba badakundana, ngo bangana, batukana, babesherana. Imana itubabarire. Haleluya. Amen. Amen. Ibyo ni byo bihe duhagazemo bene data. Yego. Ariko mwebwe Imana yararitse kugira ngo tuza twumva aya magambo, tuza twumvira aha ngaha. Imana irashaka ko hari ibyo tugomba gusenya. Yego. Tukubaka ubwami bw'Imana mu mitima yacu. Kandi mu by'ukuri aya masengesho ya nibature ntabwo ahagije ku mukirisitu, kuri wewe naje. Amasengesho azatunga umukirisitu n'ayawe ku giti cyawe. Yego, yego. Imana itugirire neza. Imana idufashe. Abarundi baza bavuga ngo hari utungenengene tw'umugeni. Mbese ni twa tundi isi ataza kugurira uza wigurira wenyine. Umukristo nawe hari utungenengene twiwe yihariye wenyine. Imana itugirire neza. Amen. Bene data mureke twegera Imana. Ni ukuri nasanze umuntu azasazira mu nzu y'Imana ariko akabigihigo ntakure, akabigihigo ntatera imbere, ntamenye iyo ahaye ava n'iyo ahaye aje. Imana idufashe. Kubera kuko hari ibyo atasenye muri we. Yego. Akaba imbata ya kamere. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Imana ibwira Yosuwa ngo urashaje ariko hari imidugudu itarasenya. Umuntu nasanze hari umuntu azarinda asaza agasazana kamere yamubase. Yego. Akarinda apfa tugahagarara tugahamya, kandi hari kamere yari yaramubase yaramugize ikimuga. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Imana irashaka ko dukura bene data, tukava mu bwana, tukava mu biriya twagendeyemo, tukabivamo, tugatera intambwe, tukaja imbere. Yego. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Kuririmba neza ntiko tugeza mu ijuru, kubwiriza cyane ntiko tugeza mu ijuru, bari mwenendo ulio safi. Amen. Imana itugirire neza. Hallelujah. Ni ukuri mureke dutsinde kamere, uze usenga amasengesho utisengesha kugira ngo ubashe gutsinda kamere, kuko ntiyoroshe. Hari umunsi uzi guhaguruka na bucya ugutunze urutoki ukamuruzaho gucya cyane. Neza ibyo wubatse imyaka 50 bikama bisenyuka umwanya umwe. Imana itugirire neza. Imana idufashe cyane. Imana idufashe bene data, Imana itwambika imbaraga, dutera intambwe tuje imbere. Mu by'ukuri nawe ugereranije abana tuzatubyara, ukabyara umwana akabikimuga akabaho yicaye aho ngaho gusa. Ubundi nawe akabyara umwana mukabyarira rimwe ukabona atangiye kugenda. Umubyeyi azababara cyane. ni ukuri.
uko niko imana izibabara iyo ibona tudahaye dukura mu buryo bwo mu mwuka. Mana itubabarire. Niko imana izibabara. Umuririmbyi w'umurundi yaravuze ngo saha gusa ngo hariho n'ahandi ugomba kuhanshitsa, Yego. ngo ndenganye mu mabanga nye kwama mu mubiri. Yego. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Mureke dukure, Imana idushoboze gukura tuve mu bwana tuba abantu bakuru. Imana iduha ubwenge, Imana itugirire neza. Nasomye amagambo y'Imana hariya Yesu yavuze ngo icyo gihe cy'imperuka ngo abasaza n'abakecuru bazarota, ngo abasore n'inkumi bazahanura. Ndavuga ngo si ibyo bintu ko tutabifite kandi igihe cyo kugaruka kwawe kiri hafi. Imana we, numva nifujije umwuka w'Imana, izo mbaraga z'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ihimbaze cyane. Mureke dusabe imbaraga z'Imana zidasanzwe muri iki gihe kidasanzwe. Imana itugirire neza bene data. Ni ukuri nshimiye Imana ko Imana impaye gutura uyu mutwaro. Iri jambo Imana yari impaye nari maze amezi ane Imana yararimpaye, ariko nkomeza gusenga Imana. Imana itugirire neza. Imana ishimwe cyane. Ni ukuri mureke dusenye ibigirwamana biri muri twebwe, dusenye za kamere zatubase kugira ngo tube abantu bazima bahagarariye Imana. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nta waba umusirikare ngo yishire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamuhamagariye kuba umusirikare. Imana itubabarire. Imana idufashe cyane. Kandi abasirikari bo mu isi iyo bagiye kuba abasirikari baza baja mu ikosi, bagakora ikosi bakabavuringita mu rugondo, inzara ikabajya bagakubitwa. Niko natwe abakristo tuza tumenya. Iyo Imana ishaka kugukoresha uza uca mu bigeragezo cyane. Imana itugirire neza. Imana idufashe. Noneho tukavuza induru ntitumenye ko Imana ihaye iduhamagara. Imana itugirire neza. Imana idufashe cyane. Hari indirimbo zimwe nzantinya kuririmba ngo turi abasirikari, ngo benshi twogejwe mu maraso, kandi ubwo busirikari tutabushoboye. Imana itugirire neza bene data. Imana ibaha umugisha kumva aya magambo, kwicara hasi mugategera no magambo. Imana itugirire neza. Amen. Turagushimiye.